हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? आई होप अच्छे होंगे। मेरा नाम है बी यादव रंभे, आप देख रहे हो टेक्नो 2.0। आज हम बताने वाले गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री के कुछ इस तरह का पोस्टर डिजाइनिंग करने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो में कहीं आपको 2 स्टेप में पासवर्ड देखने को मिलेगा। पासवर्ड जाकर फाइल को अनजिप कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जिसके पास पिक्सल एप्लीकेशन नहीं है वो अपने अंदर पिक्सल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर ले और ओपन कर ले। पिक्सल एप्लीकेशन को जैसे ही ओपन करोगे, यहाँ पर पिक्सल एप्लीकेशन देखने को मिल रहा है। पिक्सल एप्लीकेशन ओपन करोगे तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन देगा, इसको कैंसिल कर देना। यहाँ पर न्यू टेस्ट देगा, इसको डिलीट कर देना है। यहाँ पर डिलीट कर देने के बाद आपको यहाँ पर 3 आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करोगे। यूज़ फॉर इमेज गैलरी पे जाओगे, जहाँ भी फाइल को अनजिप करके पूरा वीडियो देखे हो, पासवर्ड जान के फाइल को अनजिप जहाँ करे उस फाइल पे चले जाते हैं। 3 आइकन सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर अपने फाइल मैनेजर में जाना है। तो यहाँ फाइल का नाम है, देखिए फाइल का नाम है गांधी जयंती। Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel. I'm just lost to feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. चलिए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।